I got an empire of emotions, squashing me, cruising in my gold card. I'm Warhol, I'm Wario when I'm in Mario Kart. Ossa vana vitt! No, no, tule. Praegu samme... Nagu vana aasta õhtul või uuest algusel või? Ma olen ühekorra elus ka nii juba teisel nagu siin praegu selle kroogiga, noh. Teile päris juba edes. Tulevad vist. No sa sõitsid kõndist mööda, jah? Kui ma mõtlen? Ah, siia. Ma olen mulle juba täis, ma ei tea, kui ma mõne peal. Tegelt. Jah, pildituks oli juba. Nii, aga miks sa siis saarel ärkad? Sa ärkad puuris varsti. Oi putst! Türa, oot, ma kukun alla igalt poolt, jah. Türa, ma ei saa laeva juhtu, türa, ma teen mundi. Kuule, ma kardan, ma kukun üle ääre. Türa, ma panin kaks õllet sisse, ma keitsin juba, mis toimub, noh? Ma pigem vist püsin alla, äkki ma kukun üle parda. Kut, türa. Võib laeva ja keiti praha lükult, lihtsalt. Rool ei ole mul keitinene. Kuule, su mees ei ole küll tehtud kuradi õiges puidust, noh. Neljas läheb siin vaikselt. Kuule, ma joonis seda. Kuuled seda muusikat? Türa, ma ei tea, kas ma peab laksu praegu või mitte, ma ei saa aru ju. Jumala nooti paneb ju. Türa, ma olen sõikult tunnet, et me peame kohe külilisel läevakere. Kuule, kadunud sõnade saar. Siin kaavad nii mõnedki sõnad ära siin lausest varsti, noh. Aga kuule seda, jumala nooti ju. Kuule, mul läheb mingi 7 selle, ma pole ikka veel kettinud. Never mind. Kas me paneme see sisse või? Ma ei saa aru. Jaa, keera paremale. Vaata, trummipass tuleb. Oi, vittu, oksutus sul pildi täis. No sa paned ikka väga mööda. Ma lihtsalt... Mine vist! Oi ei! Nagu Eesti ilmaga mängiks, noh. Eesti ilma, samamoodi oma. Noidist. Sa oled kunagi täispeaga mängid mingi pilli või? Jaa, kitarri. Oli jumala noid. Omast arust jõmm. Väga õige. Kuule, see ise juhib. Kit juhib. Minu käed ei liigu. Jah, jumala kännis nüüd. Kuidas sa mingi teise pildil on, mis täis oksendasid? Kettid näkku lihtsalt. Sa võtsid kivide vahelt, et ma nöördama. Raske. Oh-oh. Tal käed ei liigu. Ei, ma keeran paremale. Läheb mul laksu. Läheb vasak. See laev kõigub. Ma ei saa aru. Ma keeran täiab nii palju vasakule, kui ma saan. Aga käed vahest keerad paremale. Oi, putka vaht. Politsei. Oi, plaan juba, ma pean paremale keerama ju. Jaa, täiega. Ma vajuta nii tugevalt, kui ma saan. Täid saab võtsi sinna. Jaa, ongi võtsi. Ei ole. Me oleme sisse ju. Ei pane. Paneme ju. Ah, titaanikud pole probleemi. Ma joon joogi lõpu on ja siis lähen parandama. Täis pea kannab parandada laeva ju. Türa, ma jõua kohalegi sinna. Türa, näeks lastega oleks praegu sinna. Ise oled sama asukul. Kurrat. Türa, ma lõmmasin kaks sõlle ja mul aitas. Ma ei saa parandada! Ma ka ei saa. Vanni, sa ei saa! Kuule, me upume. Mu kraaktil liigub kogu aeg, kui ma parandada üritan. Jaa, mine vittu, no vaata, mis te tegite nüüd, noh. No mis sa arvad, mis meil on nüüd võtsis? Oi ei, see veel puudus. Ma lasin mööda. Oi, plaa mu silmad. Ma nutan vaikselt siin juba, nii paha on olla. Sul alles hakkab paha olla. Homme on paha olla alles. Kuule, ma olen kõik lasud mööda lastnud.
kuule, sõbra poisid teevad meil haiget varsti. Kuule, me jätkult tuppume vist. Olge mureta, ma ei ole enam täis. Ma teen korda. Jaa, putsis ta vaika poisid, siis ma lähen. Äkki lennutab ka siin korda kui teisele laevale nagu mul või? Jaa, aga siin teist laeva pole kuskil näha. Jaa, shipwreck ikka tuleb. Mingi kost on seal ju. Kus? See on lohti, no. See on kahe kreke on tendikile vahel. Noh. Noh, sa oled sinna järgi. No nii. Kohe sülitab. Ja läheb. Let's fucking go, boys! Let's go! Whee! Ai vittu, kui pimen. Ai vittu, kui pimen. Ai, raisk. Lase, ma... Terminaator parandab. Wood barrel. Toon seal kosti ära nii kaua siis. Tee ruttu. Kui me siin oleme. Kui sa juba vees oled, siis tee ruttu. Kaua ma lasku peandada? Lase snaiperi kõigega, mis seal on. Oi, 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 oi! Olge mõrata. Aha, mida fucki kraken? Mis see, jah, krakenis kuradi see suur hai, mõlemad on siin vä? Teete nalja vä? Kuule te, saa tõmba nahvi siit. Oh, see on lammes kuld. Ma lasen talle ikka haiti pihta. Oh-oh. Oi, siit meil on siit eks jääs kulga asas ärgi surma saage seal. Oi, vittu! Lähen parandama. Sa tulista lihtsalt. Neli auku, mine perse. Ma pean vett välja. Mul on rohkem puitu vaja. Kui palju neid laskma peab? No... Jah. Lühidalt öeldes sitaks. Aga pikemalt. Ja mida vittu, ma ei ole ju... Korres üles selle. Jaa, noh. Tra, no ma ei saa ujuda ka ju. Ma ei tea, kus ma olen üldse. Kus sa laev on? Kus te olete? Kus laev on? Läks ära vist. Ai, olgu mureta, kui kraken ei ründa, siis ründab meid see hai. Kus te olete üldse, by the way? Laeva peal. Väga ei näe. Kus see laev on? Ei näe siin väga. Aga me oleme möödas sellest mustast alast. Ja ärge mind jätke, mul on nüüd tõras kulg asas ja ma saan surma ka. Ei, ole mureta. Ma tõen... Kus sa oled? Keera ringi, Remi laev. Me oleme väljas mustast alast. Madis, kus sa oled? Keeran laeva, keera! Teisele poole! Ma saan surma. Teisele poole! Said surma või? Ei, oota. Me tõra, üritame laeva ümber keerata. Riskisin sellest kulli maha ja ma sõn banaana praegu. Remi, keera veel laeva! Ei saa. Aerobaat läheb. Ole mõrta, Madis, ma tulen. Okei, trauta, ma panen ikka käsipiduri peale siis. Ärgi see musta alas sisse sõike. Tura! Remi ju läks ära ju, see on peaaegu musta ala peal. Võtaga... Ma tulen. Kus iganes see ole, ma tulen. Ta on teisel pool vist. Keda sa näed? Oh-oh. Ma tulen tagasi. Ärgi tulge, ma tulen. Ma sain. Tulen tagasi. Stai, hello! Remi, tule tagasi. Kus sa oled, Remi? Aerobaadiga. Ma tulen. Valele poole lähed. Mis valele poole? Türa, ma keeran ümber ennast. Madis, aa. Oh-oh. Sa ei skulli kätte või? Ei saa, on ju, noh. Poisid! Appi! Ma olen uuesti sinna, pohoi! Ma toon selle skulli ära nüüd. Lähme laevaga. Oi, lähe laevaga. Ma ujun. Mind ütleb. Assa tussu! Ma tulen laeva tagasi. Madis siin timetaks jälle vist. Ei, ma läksin vee alla. Neli auku tegi hai. Mul on, et ta seljas mul ei ole. Ta oli siin vasakul pool laeva. Jaa, ma tulen teda tulistama. No, meil on igas nii või naa putsis.
Miks? Ei ole midagi. Miks? On ikka. Kerra klaav teispidi, ma tulen. Asa talle raisk, asa talle! Oi kurat, kingi selja taga mul ju. Ei, ma räägingi. See suur pederest ongi seal selja taga. Ah, ma sain pihta talle läbi vee. Ära närväe seda suurt poissi, ma tule sööb terve laeva ära. Meil ei ole vittus, me saame minema veel. Oi, miks ma tämmis on nii palju? Tule, tuleb väiksed shargid ka siin. Poisid. Tuleb vasakult. No, pepu pois. Nii. Me oleme kohasid minema. Loodan, et sul on skull käes. Jaa, sain kätte. Kus action muusika on, kui meil seda vaja on? Ma ei tea, mul käib üld thriller muusikas. Ma ei tea, kas seda Spotifyst või mitte, aga mul igates käib. Ah, mul on muusik maas. Keerame laeva siis kuidagi. Jaa, ma keeran. Kas ma võtta käsipiduri maha või? Ta tuleb! Näed, tuleb peaga meie eest keeles, noh. Ma võtan elusi. Oi, bläed! Superflex tuleb. Või mis iganes see kuradi teip oli. Pohku pan ise. Meil on veel vaja keerata. Juba lahti ankut üle veel käib. No ma üritan. Enne see pederast ammustas. On üleval. Keera. Oh, poiss tuleb! Teeb amps! Tegi amps mulle ka raisk. Viimased lauajupid on need. Ja mul on 4 auku. Tead, mul on üks alle seal. Aga olge muret. Mul ongi vaja. Mul on kõik jupid otsas. Remi, ma vimala mõõgen. Killid kinni. Mida sa ütlesid, ah? Aloo! Mida vittu, mis udu meil on kunnigi näe ju. Tõra, nüüd tuleb küll kuule Titanic ära kuskilt näe. Ma näen, praegu ei ole midagi ees. Teate, mida ma näen või? Ma näen... Jumalat tulekul varsti vist. Ma arvan, et seal õlle sees oli midagi hullemat kui niisam õlu vist. Kuhu meil see liigume? Miks me lambist vasakule keerame täie pasaga on küsimus? Ma ei tea ju, noh. Paremale täiega keere. Sina olid see navigaatas, pead ütlema ka meile kuhu me lähme. Jah, hakkame sõitsime. Ilusti sirgelt. Ma ei näe midagi udu on ju, ma ei saa aru, kas me oleme vasakule või vasakule! Ei, paremale! Kõrana, kuhu? Paremale! Palju veel paremale, sa vaata ka, siis ma ei tea, palju kui keerama pean. Nii. Veel. No pane veel. No panen. Pane täiega. Pane veel natuke. Ja nüüd otse. Me läksime ikka sitak. Nüüd otse. Ma näitan valgus sulle ka. Äkki aitab. See on udus, enää seda kompassilis. Oota. Sports tool üldse on. Aga ma näitan nii, äkki nii näed. Oota, ma tulen siia seisma. Äkki siis näed kompassi, kui sa juhid. Oota, kuidas see tool tuleb. Jah, nii pidi. Näed küll vist. Tagur pidi nii kui nii aine. Sittugi saa. Natuke vasakule. Kõlge me titaanikud paneme, ma saan väga kurjaks. Vast vasakule. Mis asi see nüüd oli? Ei tea. Vasakule. Ma kuulsin mingi... häält just. Pane vasakule. Oo, ära vaata selja taha, Madis! Oi, pala! Seda vittu!
Kus see tuli praegu? See just tuli välja. Oh oh. Siit tuleb avariiga. Nii suur ju seljas. Man the cannons, boys. Panen ankrut vä? Ei pane. Mul mul sai Kuhu mina pean? Olen paanika maja saata. Äkki paanika. Emata sita püksi. Oot Cesar! Jah! Valele poole, valele poole lähme! Kiira... Oota! Jumma vittu, see on kõik! Ai vittu! Oh! Meil on laua jupid otsas, teate me? Ei, mul üks on, pole probleemi. Mul on kaks tükki, parem teeks, et parem. Oota, miks me seisame praegu? Stampi! Meil on võtsis ju võtsis. Kolm, ma panin kolm tükki sinna. Kolm planku panin sinna, kui keegi tahab, saab võtta. Türa, see lauk juba rohkem, ma arvan. Ma annan neile ka sitaks. Ei, ma annan neile niimoodi agut, ise ka ei usu. Okei, viimased on mööda lend, aga kõik teised on pihtas nagu põhjas reisk. Ürita rohkem alle hulli lasta. Üks laua jupp jäi üle. Ma olen sõikku tunnud, et seda läheb kohe vaja. Aga teate, kui mööda me saartest panime või? Kuule, nad lasid pihta, ma tantsin, ma ei saa mida... Võibolla. Kui me panime sitaks mööda oma saartest. Ei huvita. Kuule, ma hakkan uuesti tantsima, raisk. Ma sain tantsida. Eesti mees on. Ja putsis. Kuidas teil siis läheb? Ma tantsin, ma ei saa midagi teha, laev upub. Ja vittus. Oh, ma olen nende laeva all ju. Oota, laeva saan nende minna välja. Kuule, meil on laua juppe vaja, meil on kaks auku. Mul ei ole laua juppe. Ta on laksu. Küfelda lihtsalt. Küfelda lihtsalt. Oh oh. Oi oi. Türa, ma jõua ju. Meil on putsis kolm auku. Ühtegi laua juppe. Madis, please. Tõmmasid ma alla sealt. Kus te olete? Nad on nii kaugel! Help me! I'm the captain now. Please don't leave me! I have children! Me tuleme. Meil on laup, meil on putsis. Oi vitt! Oh! Ma ei ole kohe kapten enam. I'm the captain now, kohe ma pauku ka riski. Kässa hit ruttu. Ai putsi. Madis, meil on vittu. Tule ruttu. Ma ei taha üldse... Ma ei taha üldse ehmatada teid, aga nad tulevad. Ja nad tuleb täia pasaga. Tuleb midagi. Sa arvad, nad on mingi kiired poisid omast arvast, aga puhi fit, ma teil näitab praegu. Ma arvan, nemad ei sõida vastu tuult vist. Neil pole tuult. Mul on üks ballast, üks pallas pool. Ja ma olen valmis. Meil on laua juppe vaja. Ei, meil on ballast vaja. San Andreas ja pallased alet täitavad. Me paeme nende laev uppuma. Tura, kui kiiret on tulevad, täitsa vittus. Ja tead, kui kiiresti see vesi tuleb. Veel kiiremini. Nad tulevad. Ma ei taha teid... Ma... Opa, ei tura, kus need panevad turboga. Neil on mingi nitro ju. Kuule, neil on tantsukad. Neil on üks tantsukas. Ma olen alla. Ja läheb. Pihtas. Ja nüüd anna pagu, ma lasin üle pea neil. Pihtas. Ja veel auk. Ja tulevad. Assa raisk. Ma olen surnud. Te peate kühveldama. Türa, kui palju nüüd auke, seal on täiesti sõela põhimõni seal allul seal.
poisid. Poisid, me oleme saare juures, me oleme nii vittus omadega praegu, oota. Ma keeran, ma keeran. Poisid, ma varastasin nende saare, laevalt kasti. Ma tulen tagasi, ma ujun. See ei aita, me oleme fucking plänke vaja. Ma olen saarel. Tõna ma olen üksin, tõna laev on jumala vee all ju kohe ju. Ma tulen. Kühveldama. Ma ei saa kahte asja korraga teha, ma pean langsuga kohe. Oota, ma kühveldan. Ui, plaanud lasad üle saare kohe ära ka teile. Ma imestaks, kui nad ära lasad teile. Üks on tantsukas ka veel. Mida vittu, lasadki ju. Lasadki ju. Lasigi pihta. Lasi tantsuka pihta, saad sa aru vee. Taitsa vittus. Aimbotterid. Mis asi see? Saar laseb ka nüüd meid. Olgu mõrreta, ma olen saarel. Laev on läinud. Remi laua juppe. Aissis. Mis midagi? Oota. Läinud. Oota, ma võtsin skulli. Võta chest alt. Võtsin. Ma suurin ära. Vaadad, sa välja saad. Nii. Ma suurin ära. Aissis on korda tehtud. Ma leidsin... Olgu mõret, te olete saarel või? Jaa, ma ujun. Okei, okay, Kevin. Kevin, tule uue laevaga siis. Jah, sa tuled uue laevaga. Mul on siin kohver ja mul on siin... Hakkad oskama. Sõida tutorial lahti. Ma ei näe mitte midagi. Mina kükitan enda kasti ja kurati kohvri juures. Mina asun South Westi kuradi saare poole. Liigu siia, Madis. Kohver või? Näe. Madis! Siia. Yes! Tule, me oleme selle vette ja me selle lähme ümme ära. Me sõitame sellega nahvi. Sa sinni otsi üles, kus sa asud. Kus see kohver on. Oi vittu. Kui kaugel? Oi vittu. Mõtsin kellegi vanaisa tuhat ka kaasa. Nii. Ma ei tea, kuidas ma hakkama saan sellega. Oota, siin on mingi muti, oota. Tõmba kässarit. Ma ei ole hakkad tulemagi. Ei, ma ei räägi siin. Ma näen veel mingit asja maas, vees. Madis, hakka sõitma, mujun. Ma näen otse ees seda. Lihtsalt... Mingi kast on, sa lihtsalt row your boat otse. Sa vist näed, ei näe, liigastas liigu. Aga Merinitsi juures on mingi kast. Ma arvan, et see on vist üks meie kastidest vist. Jah, see sama on. Kui ma nüüd teaks, kui poole minna, ma tuleks vastada selle padiga. Tere saaks eri teada. Nii, ma router. Aga Madis, tead, mis nüüd on või? No, mis nüüd on? Kas sa tead ka, kuhu suunas me minema peame, et seda saada? See on hea küsimus. Ma ei tea, kaugel on. Kaugel sa oled, Kevin, umbes? Ma hakkasin tulema. Kaugel, nagu kaugel sa oled meist? Kaugune. Mis siit, nagu näed, mitu saart vahepeal jääb? Ma olen mingi O20, 19. See ütle meile väga midagi kahjuks. Ma ei tea, mida me teeme. Mul hakkas mingi hull mase lugu ka, vaata. Jälle võtsis lihtsalt. Tead, mul on see ka tühi. See ka tühi või? Jah. Aga oota, Madis. Äkki ma olen ise Merinetsi juurde. Oota, Madis! Me saame veel siit taaret. Siin on see. Banaan on sulle. Mul on ka kolm banaani. Oota, ma võtsin poole. Tule, see on hirmus asi siin vees. See on just. Sa tule ka peksma, korda mööda nii-öelda tuleme. Siis ka ära nii-öelda. Tule peksa ka, tule aita kõgase, pohve. Kui mul elult punas kläb, siis ma... Jah, saab küll. Mul on generative juba. Oota, kohe tuleb. Kindel või? Jah, tuli. Nii. Oi, oota. Aisis! Madis!
No ice'is, no ma ei saa midagi teha ju. Tead palju mul elu see on või? Aga mis sa tahtsid teha seal? Veel lähemale peal minna või? Jah. Oo! Vajut ühte. Aga äkki ma saan pushida seda. Näe. Ootan, panen neonit peale. Näita valgust. Nii. Mis seal see oli? Mis seal see oli? Ma panin sinise neoni talle alla. Viin sa meri neid sa võidus? Jah, siis ma üritan ise laeva peal hüpata. Aga mis ma siis teen, hakkan tulema kuhugile ja siis mingi suur laev. Tule, ma panin saare otsa, ma ei näinud mitte muidu. Paremal. Sina lihtsalt valva enda kõige hingega seda siin. Lihtsalt istu siin kasvõi. Oi vittu, oi vittu! Ma panin saare otsa, vittus. Ma ei näinud mitte munnigi. Ma olen suht lähedal juba, aga oota, ma pean laeva parandama. Ei, ma ei näe. Mingi väike saart. Meil on Remi nüüd natuke vasakule. Aa, ma näen, okei, näen. Aru saadav. Kui kaugel te olete? Umbes üks. Kui umbes üks ruut. Üks ruut, või? Noo... Nii õhkrat lained, et ma ei näe mitte munnigi. Taxify will be there in 3 minutes. Maximum. Ma olis õhku tunne, et ma olen valel pool praegu. Nüüd otse, põhimõtteliselt. Siis paneme otse saarde sisse. Natuke võid paremale hoida. Ole vaja. Ma hakkan Madist otsima siit. Sa igaksuks hoia käsi pidurit. Ma olen masti tippu. Ma karjun, kui ma näen Madist. Näed Madis laeva või? Ei näe ju, mul on nii õhkrad lained ju. Ma ei näe mitte munnigi. Ma näen neid lained. Oota. Ai kurat, see on mingi teine asja. Ah, näen! Ma olen vasakul. Vasakul teist. See ütle väga meile midagi. Keele vasakule, vasakule. Tema käsarit. Türom läks mingi hullult epic muusik praegu. Ah, ma näen Madist. Ta on väga kaugel. Kuidas sa sinna trippisid? Tere, räägi, mul on kaks hetti sees, see on väiksem maadik. Nii. Miks ma ei näe? Sa tule ankrut lükkama. Ah, see mingi eledab vee peal miski või? Jää. Kuulge, ma pean selle veini lahti tegemist. Vasakule. Sa peaks lahti tegema. Peaks tegema, jah. Tahaks juba täiega. Meil on nii palju treasureid ka, et peaks vist tegema lahti asjale riskis. Natuke celebrateima. Meil tuleb veel neid. Me praegult lähme viime selle maa, mis meil kõik on. Ja siis me lähme edasi. Meil on mingi paari kilone laks siin, ainu. Üksi nagu tuleb põhimõtteliselt. Haksin purjeid sätlima. Ah, näe, Madis. Ole valmis. Oi vittu! Koobi! See on koobi praegu, see on mulle koobi ju. Tõmba! Madis, sinu töö. Oi pla, Madis! Sa raisk! Ma lehvitan, äkki näed siit. Mul on näpud juba valusid sellest. Oota, tõra, kui sa näed! Ära pauku pane nüüd, joppen puh! Tõra, ma ei keera välja sellega, sellega nii raske sõita ju tõra. Ma olen, et taeva ümber au tiire veel. Kui haiab augu teeb, ma lasen teid kõiki maha raisk. Aitan veel! Tu lükka! Ja sinna need kaks läksidki. Never to be seen again just. Ossa, kuri vai mis hüppäkäs? Ossa, putti! Tära küll! Nii? Anna! Assa, raisk! Tere, sõbrad! Oi, mead! Tere, stangin märk! Lasta asjad alla siin!